exactly because Mrs. Asia International is believed in the true essence of being a modern woman is to empower and achieve and also to thrive in every aspect of their life and more importantly to voice their opinion confidently and make the value contribution to their families, to workforce, to the community and more importantly to their nations ถูกต้องครับซึ่งการประกวดในครั้งนี้นั้นนะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อการเฉลิมฉลองพลวัตอันทรงคุณค่าของสตรีที่มีวัยวุฒิในระดับสากลนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าเรายังสามารถรักษาสมดุลระหว่างครอบครัวอาชีพธุรกิจการงานสังคมรวมถึงความพยายามอื่นๆได้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ยังรักษาไว้ซึ่งความงามความสง่างามและความเป็นผู้หญิงอันทรงเกียรติในรูปแบบของเธอเองครับและเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าสเปเชียลโชว์ของเราก่อนรอบสปอร์ตแวร์นั้นนะครับต้องขอบคุณน้องมีนวรวิทย์กิยแพทย์ครับดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลครับซึ่งน้องกำลังจะมีผลงานเร็วๆนี้ฝากติดตามผลงานของน้องมีนวรวิทย์กิยแพทย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Once again a round of applause to our delegates and also our special guests for Mrs. Asia International 2022 tonight. All right, ladies and gentlemen, without further ado, let's proceed to make an announcement of many special awards coming up next. Are you ready? Are you ready? Perfect. All right, well, let's begin with the special award of the Mrs. Asia International 2022 Mrs. Photogenic and the Mrs. Asia International 2022 Mrs. Photogenic is Mrs. Khangkai Ariyasakun Choi from Thailand. And I would like to invite Kun Lapat Rada Lord Panuro, CEO of Masterpiece Hospital to present the award. Please welcome on stage. ขอเรียนเชิญนะคะคุณรพัฒรดาเลิศพานุโรจน์ค่ะ Congratulations! You'll be receiving a trophy and a crown. และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะจะได้รับถ้วยรางวัลนะคะรวมไปถึงมงกุฎด้วยค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะและขณะนี้นะคะขอเชิญคุณรพัฒรดาอยู่กับเราก่อนนะคะยังมีรางวัลที่ต้องมอบอีก1รางวัลด้วยกันนั่นเองค่ะซึ่งก็มีสายสะพายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ so we also have a sash and a trophy and a beautiful crown for this special award and this is Mrs. Photogenic. Such a beautiful smile. You can see why she got the award. Yes, indeed. เยี่ยมเลยครับ and many more special awards coming up next as well. Do not go anywhere too far. ยังมีอีกหลากหลายรางวัลสำหรับค่ำคืนนี้เลยนะคะเพื่อให้ผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะได้ร่วมรุ้นกันไปพร้อมๆกับเราค่ะถูกต้องครับ but congratulations once again to Mrs. Khangkai Ariyasakun Choi from the Kingdom of Thailand. เสียงปรบมือด้วยค่ะถ่ายรูปร่วมกันสักครู่นะคะขอบพระคุณมากค่ะ And when you're in Thailand, kindly step on the left side a little bit and share the center of the stage and look up to the camera. Let's show them the perfect smile. ขอบพระคุณมากค่ะคุณรพัฒรดาอยู่กับเราอีกสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ Well, up next will be the classic Mrs. Asia International 2022 Classics Mrs. Photogenic and congratulations to Mrs. Masayo Kubo from Japan. Please give her a round of applause. Awesome. Please step forward. You deserve it. And once again, she will receive the trophy, a crown, and also a sash. What a beautiful lady. Yes, indeed. And also, please kindly be prepared to receive beautiful crowns as well. Wow. และมุกเชื่อว่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่สวยงามของผู้เข้าประกวดทุกๆท่านนะคะ ถูกต้องครับ Once again, congratulations to Mrs. Masayo Kubo from Japan. ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ So we take photograph together. The moment, please.
Give them the smile. Perfect. Thank you very much คุณลภัทรดาเลิศพานุโรจน์นะคะ CEO of Masterpiece Hospital to do the honor with us tonight ขอบคุณนะครับท่านได้ให้เกียรติในการมอบรางวัล2รางวัลด้วยกันนะครับทั้งในรูปแบบของคลาสสิกนะครับแล้วก็ Mrs. Asia International 2022 Mrs. Photogenic ครับ Congratulations once again for Thailand and Japan. All right. Well, let's proceed back to your spot behind before we proceed and moving further for the upcoming special award, and that will be the Mrs. Asia International 2022 Mrs. Elegance. Who will it be? Let's find out together in a moment. And the Mrs. Asia International 2022 Mrs. Elegance goes to Mrs. Annalyn Thompson from Canada. Give her the round of applause, ladies and gentlemen. And I would like to invite Miss Wu Lianqi, the designer and director of Lianqi International Company Limited, on the stage, please. All right, please kindly join us on the stage and present the awards, please. And it is including a trophy, a sash, and a crown. และผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ Mrs. Asia International 2022 Mrs. Elegance นะคะก็จะได้รับสายสะพายมงกุฎเกียรติยศและถ้วยเกียรติยศด้วยค่ะถ้วยรางวัลเกียรติยศนะคะ ถูกต้องครับมีหลากหลายรางวัลด้วยกันที่เราจะร่วมลุ้นกันไปพร้อมๆกันในช่วงต่อจากนี้นะครับในส่วนของ Mrs. Elegance ก็ต้องมีความสง่างามมีความทรงคุณค่านะครับในรูปแบบของตัวเองครับ Well, congratulations to Mrs. Elegance Asia International 2022 from Canada. And I believe this is going to be her memorable night. Yes, indeed. The crowd looks so good with her. It fits her well. Exactly. Once again, congratulations to Mrs. Annalyn Thompson from Canada. What a beautiful lady stand together right here. Right, and in the moment we will be taking photograph together. Well, instead of saying cheese when in Thailand, you can say Sawadee with big smiles on our faces as well. Many of the Thais don't know. I just made it up. That's perfect. We can Kindly remain on the stage, remain on the please. stage for one moment, please. All right, and up next, we'll be pronouncing the announcement of the classic Mrs. Asia International 2022 Mrs. Elegance and classic Mrs. Elegant goes to Mrs. Lee Jong Kim from Korea. Congratulations, Korea. You deserve it. เรียกได้ว่าเหมาะสมมากๆนะคะสามารถรับรู้ได้ถึงความ elegance นะคะที่ออกมาเลยทีเดียวค่ะ Congrats. And as you mentioned before, Kun Muk, we are celebrating the femininity and also those ladies, whether that you are Asian or you are the other races around the world, but we also opened up especially the stage for Asian ladies or people from countries in Asia especially and from around the world as well. So you can see that we have our Asian contestants from the other countries, from the other continent as well. Well, congratulations once again to Mrs. Lee Jung Kim from Korea, Classics Mrs. Elegance. ยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ Let's take a photo all together. Yes. ถ่ายรูปร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Mrs. Asia International นะคะเราร่วมกันสร้างสรรค์นะคะเวทีเพื่อที่จะให้ผู้หญิงเอเชียทุกๆคนนะคะได้มีพื้นที่ในการแสดงออกค่ะ Thank you Miss Wu Lianqi for being here with us and do the honor to give out all the awards. All right. Let's moving further for the next special award, and that will be Mrs. Asia International 2022 Mrs. Fitness.
And the award goes to Mrs. Yayoi Anada from Japan. And I would like to invite คุณเมนัส สรยุทธเสนี Mrs. Asia International 19 ขอเรียนเชิญคุณเมนัส สรยุทธเสนีนะคะขึ้นให้เกียรติมอบรางวัลนะคะ Look at she goes Yeah, absolutely beautiful ladies. You're all beautiful in your own way and you all look remarkable and stunning. I Yes. know. We all celebrating the diversity in every culture and ethnicity. You'll be receiving, apart from the sash, a trophy and a beautiful, beautiful crown as well. Congratulations once again. This is the Mrs. Fitness, Yayoi Inada from Japan. ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Mrs. Yayoi นะคะจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ และในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญถ่ายรูปคู่กันนะคะ เพื่อเป็นภาพความทรงจำสำหรับค่ำคืนนี้ และค่ำคืนตลอดชีวิตของคุณยาโยอิเลยนะคะ จะเป็นค่ำคืนที่ memorable มากๆเลยทีเดียวค่ะ ถูกต้องครับเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ It's going to be a memorable night, a night to remember not only for the audiences but also for all delegates. Be prepared. It can be any one of you with the next many special awards. Thank you very much คุณเมนัส สรยุทธเสนีนะคะ for presenting the award and congratulations once again. All right, well, up next, let's moving on to the Mrs. Asia International 2022 Classic, Mrs. Fitness. And congratulations to Mrs. Warawimon Patumarakana from Thailand. Congratulations ขอเรียนเชิญคุณวริศ ออนเพชรสิริ Mrs. Thailand Glam World 2022 on the stage please. I would like to invite คุณวริศ ออนเพชรสิรินะคะขึ้นมาบนเวทีค่ะ Look at she goes gorgeous absolutely gorgeous. Yes. And you'll be receiving a sash, a trophy, and a crown. และในรางวัลนี้นะคะก็จะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งนะคะถ้วยรางวัลพร้อมทั้งมงกุฎอีกด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอีกครั้งหนึงนะครับคุณวรวิมลปทุมมารัคนาจากประเทศไทยครับ Mrs. Fitness Classic นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณซีเกมค่ะเพิ่งจะครึ่งทางเองค่ะ ครึ่งทางของรางวัลพิเศษในรอบนี้นะครับ It can be any one of you for stay tuned for tonight. We Yes. have still so many awards to give out. Keep the energy going, ladies and gentlemen. And now let's take photograph together. Ladies and gentlemen, put your hands together. เชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับเชิญได้เลยฮะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณวริศ ออนเพชรสิริ Mrs. Thailand Glam World 2022 ที่ให้เกียรติมอบรางวัลกับเราในค่ำคืนนี้ค่ะ Congratulations once again to the classic Mrs. Fitness Warawimon Patuma Rakana from Thailand. All right, up next will be the Mrs. Asia International 2022 Mrs. Popularity. But for now, we will be taking photograph of these two ladies in the center of the stage together. และในอีกสักครู่นะคะเราจะได้รู้กันว่า Mrs. Popularity จะตกเป็นของผู้เข้าประกวดท่านใดค่ะ Thank you very much. Thank you very much ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ Congratulations once again. All right, Mrs. Asia International 2022 Mrs. Popularity is Mrs. Sangi Tonggon from India. Congratulations India and I would like to invite Miss Hani Pang Classic Mrs. Asia International Global 2019 on the stage. What an elegant lady coming right up on the stage. Yes, and we are also exceedingly proud that it is the pageant that has proven an effective platform to promote
progressively ideals among contestants and delegates internationally, as we aim to celebrate the inspiring dynamism of the mature woman who skillfully balances careers, families, businesses, community work, and outer effort, while still maintaining her beauty, grace, and divine femininity as well. อย่างที่มุกเคยบอกค่ะเราร่วมกันเฉลิมฉลองนะคะ ผู้หญิงสมัยใหม่ที่มีความมั่นใจและก็มีพลังที่จะสร้างสรรค์ผลักดันชีวิตให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านแล้วก็ไม่ลืมที่จะเฉลิมฉลองความเป็นผู้หญิงในตัวตนของพวกเธอนั่นเองค่ะถูกต้องครับผมมั่นใจว่าทุกท่านเองนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีความสวยงามในรูปแบบของแต่ละท่านเองแตกต่างกันออกไปนะครับในแต่ละช่วงวัยถูกต้องค่ะเราก็ยังคงความสวยงามและคุณค่าไว้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในรูปแบบของตัวเองนะฮะ Right What a beautiful moment we have right here on the stage Congratulations once again Let's take a photograph together Let's give them the big smile Mrs. Popularities Mrs. Sangi Tangan from India Congratulations And I would like to ask Miss Hani to kindly remain on the stage. Please stay still. Yes. We still have one more to go. Perfect. All right, and that will be Mrs. Asia International 2022 Classic Mrs. Popularity, and that is Mrs. Anita Panyodoya Misra from India as well. Ladies and gentlemen, put your hands together for her. Awesome, awesome. Wow. Congratulations to Mrs. Anita Punyadaya Misra. My apology for improper pronunciations. I try my best. And anyway, it's okay. We celebrate women from all over Asia, so it's Yes. going to be quite work for us as well to Yes, understand all the culture. it's a little challenging, but anyway, Try congratulations. our best. Yeah. Yes. That's perfect. All the ladies here look so good with the crown. It can be on any one of you, so stay tuned. สวยงามมากๆนะคะสำหรับมงกุฎประจำตำแหน่งนะคะสายสะพายแล้วก็ถ้วยรางวัลประจำตำแหน่งของทุกๆท่านค่ะถูกต้องครับมงกุฎสายสะพายและถ้วยรางวัลนะครับสิ่งที่เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายการันตีความภาคภูมิใจครับ And we take a group photo together of the classic Mrs. Popularity and also Mrs. Popularity as well. Congratulations once again, both from India. And thank you very much, Miss Honey Pang, Classic Mrs. Asia International Global 2019. Bahut Tanyavad. All right, let's proceed to the next one. The next special award will be the Mrs. Asia International 2022 Mrs. Personality. And that is Mrs. Scarlett Liang from Malaysia. ยินดีด้วยนะคะและในโอกาสนี้ค่ะมุกอยากจะขอเรียนเชิญคุณทัศนัยโคตรทองผู้บริหารผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม Watermans on the stage ค่ะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ You'll be receiving a sash, a trophy, and of course, a beautiful crown. Like I said before, we do not just look only for the physical appearance, we also looking for personality as well. Yes. We also celebrate diversity as well. Exactly. All the skin colors, all the hair texture, we have it all right here on the stage. Yes, indeed. All right, can we take photograph together at the moment, please? Can we step up a little bit? ก้าวมาข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวแชร์เซ็นเตอร์กันสักหน่อยนะครับผมขออนุญาตครับ แล้วมุกก็อยากให้คุณทัศนัยโคตรทองอยู่กับเราต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะยังมีอีกหนึ่งรางวัลค่ะที่จะประกาศผลในเร็วๆนี้นะคะสักครู่เดียวค่ะและรางวัลนั้นได้แก่ Mrs. Asia International 2022 Classic Mrs. Personality Congratulations to Mrs.
Mika Suzuki from Japan. Put your hands together, ladies and gentlemen. You can see why she won the award. Such a bubbly personality. Yes, wow. indeed. มีความสดใสมากๆเลยนะคะเหมาะสมกับรางวัลอย่างที่สุดค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเธออีกครั้งหนึ่งค่ะและในขณะนี้นะคะก็ได้ทำการมอบสายสะพายนะคะถ้วยรางวัลประจำตำแหน่งและมงกุฎประจำตำแหน่งค่ะขอแสดงความยินดีครับขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันครับ Can we have a group photo together at the moment please Yes for both classes the Mrs. Personality and also the classic Mrs. Personality as well please Congratulations Congratulations once again Malaysia and Japan และขอบคุณนะคะคุณทัศนัยโคตรทองผู้บริหารผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม Watermanที่ให้เกียรติได้มอบรางวัลกับเราในค่ำคืนนี้ค่ะขอบคุณครับ Well up next be prepared because we have 4 more to go and the next one is Mrs. Asia International 2022 Mrs. Energy and that is Mrs. Songkhram from India Congratulations and I would like to invite คุณเพชรประวีหิรันกุลชัชวานนะคะ Mrs. Thailand 2022 ค่ะขอเรียนเชิญคุณเพชรประวีหิรันกุลชัชวานนะคะบนเวทีเพื่อให้เกียรติมอบรางวัลกับเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะน้องมุกครับ I'm wondering how can we adjust with the double crown that will be put on her head at the moment can we take one off I think this and also that we will put another one on You know what? I want this to be my problem one day. Like I have 2 crowns, I don't know which one to put on. We have no problem with the sash, but the crown. That Let's is. see. All right. But we will keep it for you. Don't worry. Don't worry. Yes. อยากให้เป็นปัญหาสำหรับมุกสักวันหนึ่งเหมือนกันนะคะ มีมงกุฎ2 อัน ไม่รู้จะใส่อันไหนดีนะคะ มี 2 มี 3 ได้นะฮะ แต่อย่าให้ถึง 18 นะครับ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่สิเกต ไม่น่าเล่นเลยนะฮะอ่ะขอแสดงความยินดีครับ Congratulations once again Wow Mrs. Energy Songkhram from India Let's take a picture together That's perfect Congratulations once again และขอบคุณนะคะคุณเพชรประวีฮีรันกุลชัชวานนะคะที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับเราในค่ำคืนนี้นะคะ And so we have ขออนุญาตครับเดี๋ยวเรายังมีสายสะพายยังมอบให้อยู่นะครับสายสะพายรางวัล Mrs. Energy นะครับ Perfect Come like a magic มาเหมือนเสกได้เลยนะคะถูกต้องครับสายสะพายนี่ไม่ใช่ปัญหานะฮะเพราะว่าสามารถสวมทับกันได้สวมทับกันได้เกิน18 อันได้อันนี้ ขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง2 ท่านด้วยนะคะมองไปที่กล้องนะคะ Look at the camera and give them a beautiful gorgeous smile Thank you That's very perfect much Thank you very much All ขอบพระ right คุณค่ะ Well up next will be the Mrs. Asia International 2022 Classic Mrs. Energy and that is Mrs. Joanne Lee from Malaysia Congratulations ในขณะนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณการวีโกมิน Mrs. Beautiful and Humble 2022 on the stage คุณซีเกมคะครับมุกเห็นผู้หญิงสวยมากๆบนเวทีค่ำคืนนี้เรียกได้ว่าตาลายกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านคณะกรรมการต้องใช้เวลาพอสมควรครับถูกต้องใน ค่ะ การ แม้ ที่จะเก็บตัวให้คะแนนถูกต้องค่ะแม้กระทั่งท่านผู้ชมที่นั่งรับชมอยู่ตอนนี้นะคะต้องเพ่งดีๆนะคะไม่รู้คนไหนผู้เข้าประกวดคนไหนผู้ชมสวยพอๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวรีแคปให้นะครับ คุณโจแอนลีบอกว่า Thailand ฉันรักคุณ
เป็นภาษาไทยนะฮะ and can we take group photo of the Mrs. Energy and classic Mrs. Energy as well. Congratulations to both India and Malaysia. Congratulations ladies และขอขอบคุณคุณดารวีโกมิน Mrs. Beautiful and Humble 2022 ที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับเรานะคะ เอาละครับไปต่อกันที่อีก 2 รางวัลครับ Well there are 2 more to go this time and the next one will be the Mrs. Asia International 2022 Best Performance. Congratulations to Mrs. Kieren, Laurent, Simon from Malaysia. Put your hands together for her, and I would like to kindly invite Ms. Dipali Patnis, Director of Mrs. India Pageants and Productions Private Limited Company. On the stage, please. I really love how she represents the culture attire. Yes. Isn't it called sari? Sari, yeah. Right. Very beautiful. She wear it very, very well. Congratulations, you'll be receiving a sash, the special title of the Best Performance of the Mrs. Asia International 2022. And as you can see, not only that, she also gave out a hug. Such a wonderful, sweet night we have right here. ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสายสะพายถ้วยรางวัลรวมถึงมงกุฎประจำตำแหน่งรางวัลพิเศษนี้นะครับผมชอบความใส่ใจอย่างหนึ่งของเวทีการประกวดนี้เพราะว่ารางวัลพิเศษทุกๆรางวัลนั้นนะครับมีมงกุฎประจำตำแหน่งให้ด้วย ถูกต้องค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าการแข่งขันการประกวดครั้งนี้นะคะ จะอยู่เป็นความทรงจำดีๆของผู้เข้าร่วมการประกวดตลอดนานเท่านานเลยนะคะ Can we take photograph together at the moment please After this a little bit you will take time That's perfect Yes After taking a photo together I would like to kindly ask Miss Dipali to remain on the stage Just a little bit to the center please Perfect All right Let's proceed to the last one of this round. The special award of the Mrs. Asia International 2022 Best Performance Classic. And congratulations to Mrs. Hitomi Ueda from Japan. ตบมือให้กับเจแปนด้วยนะคะ และนี่ก็คือผู้ชนะในรุ่นคลาสสิกนั่นเองนะคะ You deserve it สายสะพายประจำตำแหน่งนะครับด้วยรางวัลรวมถึงมงกุฎนะครับขอแสดงความยินดีครับ เรียกได้ว่า hard work pays off จริงๆนะคะ ทุกๆครั้งที่มีการสวมมงกุฎนะคะก็ยังเป็นโมเมนต์ที่ทำให้มุกรู้สึกประทับใจไม่คลายเลยนะคะ คุณเองได้สวมสักมงหรือยังฮะ ยังเลยค่ะ ติดตามให้กำลังใจต่อด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับ Can we take photograph together at the moment please Yes a group photo of this category of the best performance of the classic and also the best performance of the Mrs. Asia International 2022 as well Congratulations once again from Malaysia and Japan. Put your hands together. And thank you very much, Miss Dipali Patnis, to do an honor for us. Mahuk Chanyawat